Makkedai tau panritae, iyako engka aga-aga poleiko, naiyaro masalah poleiko sitongenna, tapi pede macawe ko pole ri Puang Allah Ta'ala, pede munikmati yasengnge pakkasiwiang, sebenarnya tu tennia musibah. Aga pale pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, namun bentuknya tidak menyenangkan. Iya. Jadi iyako engka aga-aga poleki aja talangsung makkeda abalai, belum tentu. Boleh jadi itu adalah cara Allah memanggil kita supaya lebih macawe ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Pada rona awasa makkeda mega tau, engka pa masalahna nappa makanja kehusyuanna narekko massempajang. Iyako degaga masalahna biasa-biasa. Bahkan sikkiri'na biasa-biasa, tapi ketika ada masalah, nappa manengngi mubba sikkiri'na. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, sukkuruki maraja lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki napasitarupa ri lalenna iya onrong mabbarakkae, ri lalennae siddi acara, iyanaritu peringatiwi siddi peristiwa maraja iya engkae pura naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua peristiwa, Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan ri lalenna iya acaratae engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng berkaitan dengan hikmah iya engkae terkandung ri lalenna peristiwa Isra dan Mi'raj, nassabari wedding tattambai amalatta atau paling tidak menambah keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau paling tidak menambah kecintaan kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabi ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae maladde ipuminasa ilolongeng syafaatna. Nasaba de'gaga nabi wedding yonroi makkatenni masse untuk lolongeng letiang asalamakeng ri esso purae najjanciang Puang Allah Ta'ala, di mana tidak ada pertolongan kecuali rahmat Allah, pammasena Puang Allah Ta'ala sibawa syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati, kami muliakan para alim, para ulama, para asatis dan asatizah, para pejabat pemerintah, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh jajaran panitia pelaksana Isra dan Mi'raj, sekaligus seluruh jajaran pengurus Masjid Darussalam Impa-Impa, alena gurutta beserta hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irisseng makkeda iyaro Nabitta sebelum ipallalempenni ko Puang Allah Ta'ala, banyak masalah yang dihadapi. Istri tercinta beliau wafat, Khadijah. Pamannya juga demikian. Narimakkuannanaro mancaji agguruang maraja lokko ridi makkeda, narekko engka musibah poleki, kadang-kadang musibah itu justru mancaji laleng untuk kita lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadangkala engka pa masalah nahusuki massempajang. Iya ko engka inreng melo iwaja na mallau lisu na passinge'e na degaga dui. Maderri tu makanja-kanja bate millau doang. atau maccanringi lakkaiye, selingkuhi lakkainna, biasa moto massempajang tahajud. Tapi wettunna degaga masalahna, memma tinrona manontong sinetron aga. Mega tau ko degaga masalahna, dena serius beribadah, biasa-biasami. Tapi ketika ada masalah, kadangkala kita lebih khusyuk dalam ibadah, lebih nikmat dalam beribadah. Makkeda tau panritae, iya ko engka aga-aga poleiko, naiyaro masalah poleiko sitongenna, tapi pede macawe ko pole ri Puang Allah Ta'ala, pede munikmati yasengnge pakkasiwiang, sebenarnya tu tennia musibah. Aga pale? Pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, namun bentuknya tidak menyenangkan. Iya. Jadi iya ko engka aga-aga poleki aja talangsung makkeda abalai, belum tentu. Boleh jadi itu adalah cara Allah memanggil kita supaya lebih macawe ki lao ri Puang Allah Ta'ala. Pada rona awasa makkeda mega tau, engka pa masalahna nappa makanja kehusyuanna narekko massempajang. Iya ko degaga masalahna biasa-biasa. Bahkan sikkiri'na biasa-biasa. Tapi ketika ada masalah, nappa manengngi mubba sikkiri'na. Mega jamaahku makkoro bumpai wisseng. Engka pa masalahna sibawa lakkainna, engka pa masalahna ko jama-jamanna, melo pilai mutasi pole kantoro'e, nappa millau amalang. Aga ibaca Pak Ustaz, nappa isappa amalan. Ketika dia mendapatkan nikmat justru dia lalai. Tapi ketika dia mendapatkan masalah justru dia dekat dengan Allah. Maka iyaro sitongenna, aja takkeda masalah, tania. Tapi begitulah cara Allah mengundang kita untuk mendekat kepadanya. Kemudian yang kedua, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko laikajiwi sininna nabie sebelumna Nabitta, de'gaga nabi laiyale dua-duanya pada Nabitta, selain diperjalankan secara horizontal, secara vertikal juga, nasaba iya ko nabi maddiolo itu engka ipallalempenni, ipallalemmi, diisrakan saja pada Nabi Musa ketika dia ke negeri Madian. Iya tosi ko imi'rajkan Nabi Isa, langsung yakka menre ko langie, de tosi nipallaleng. Langsung bammi diangkat ke langit kedua. Apa tingkatan-tingkatan langit itu, langit pertama Nabi Adam, langit kedua Nabi Isa dengan Nabi Yahya, langit ketiga Nabi Yusuf, kemudian langit keempat Nabi Idris, kemudian langit kelima Nabi Harun, yang keenam Nabi Musa, langit ketujuh Nabi Ibrahim. Degaccau tanrei onronna Nabi Ibrahim. Jadi iyaro nabi e duppaiwi nabitta maka ega nabi. Tapi magi nengka iya lai khususka duppai nabitta e. Namakamo ega 25 nabi dan rasul kan? Magi nengka Nabi Idris, magi nengka Nabi Harun, magi nengka Nabi Musa, magi na Nabi Ibrahim, magi na Nabi Adam. Nengka na Nabi Zakaria, engka nabi, maega nabi. Tapi kenapa dia menjadi pilihan? Ternyata iyaro duppaiyangngi nabitta di tingkatan langit, memang engka khususiana. Tapi sebelumna, kan nabitta pole Makkah dari Masjidil Haram. Laibawa lao Madinah. Nappai bawa lao Bukit Tursina. Nappai bawa lao Baitallahmi. Nappai bawa lao ko Masjidil Aqsa di Palestina. Jadi maccenne-cenne nabitta tu. Yakene mallempu bawangi, macawe. Tapi dari Masjidil Haram ke Madinah, massempajangi dua rakang okko Madinah, ipaleppangi okko malaikat Jibril, naisuro massempajang. Selesai massempajang Nabitta makkutana makkeda, "Onroang aga Jibril e?" Makkeda malaikat Jibril, "Eh Muhammad, okko ko matu mallekka dapureng." Ini adalah Madinah. Selesaiwi massempajang Nabitta koro, laipatterrui lokko Bukit Tursina, Gunung Sinai. Isuro Nabitta massempajang. Selesai massempajang dua rakang Nabitta ko Gunung Sinai, makkutanai, makkeda, "Onrong aga Jibril e?" Makkeda malaikat Jibril, "Onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala." Selesai di Gunung Sinai, Bukit Tursina, dibawa ke Baitallahmi. Laisuro si massempajang, selesai Nabitta massempajang dua rakang, makkutana si, "He Jibril, onrong aga iye?" Magi nengka massempajang okkoe? Aga naseng malaikat Jibril, "Di sinilah Isa ibnu Maryam dilahirkan." Okkoni Nabi Isa jaji. Nappa ipatama ko Masjidil Aqsa di Palestina. Aga napigau Nabitta ko Masjidil Aqsa? Ipassempajangi Nabitta, tapi alena mancaji imang. 25 nabi dan rasul, 24 mancaji makmum okkoi monrinna Nabitta. Itu isyarat bahwa Rasulullah adalah imamnya para nabi dan rasul. Pakkutana, okkoi Madinah massempajang, okkoi Bukit Tursina massempajang, okkoi Baitallahmi massempajang, mancaji imang okko Masjidil Aqsa. Jaji wettunna menre mammeraja Nabitta, aga je pe natarima, na massempajang memanni nappa jokkai. Kira-kira. Jadi, iya kongka tau makkada, iya mananangka parenta sempajang pole mamni mammeraja Nabitta, itu keliru. Nasaba Nabi Zakaria massempajang memenni. Nabi Isa massempajang. Nabi Yahya massempajang. Bahkan Maryam massempajang okki lalenna mihrabna. Jadi, iyatu sempajangnge, Pak, Bu, tania pakkasiwiang baru, pakkasiwiang mettana. Mappammulai Nabi Adam nangka memeng nayaseng sempajang. Tania baru. Iyanaro isyarat makkada okki Madinah massempajang, okki Bukit Tursina massempajang, mancaji imang lalo ko Masjidil Aqsa. Sininna nabie nennia suroe mancaji makmum maneng okki monrinna Nabitta. Tau mate maneng ro? Maga nako engkai mappa na tau mate makmunna. Kira-kira ku kapan nulle de naonro. Iya. Tapi engka dua nabi tu makalelleang, Pak. Engka dua nabi makalelleang. Nomoro siddi Nabi Idris. Yang kedua, Nabi Isa. Iya Nabi Idris e, nakalasiammi malaika empai tama suruga. Itu makkalaka ya, nakalasiang, apa kan napaui, makkada maga peddina ko to mate. Nakkada malaika e, mapeddi, naseng meka coba-coba rasaiwi. Naseng ngillau moko ko ri Puang Allah Ta'ala, mangillau diizinkan. Laiyuddu nyawana. Narasakan peddina yasengnge mateangeng. Nappa makkutana makkada, maga ko naraka? Naseng, pacalla liwa koro, naseng bawa ka pella koro, meka mitai. Ipatama ranaka. Dena metta millaui massu, de nullei. Naseng ipassuka. Liwa harajinna koe. Patterruka lao suruga. Sisenna lettu suruga, manyameng. Napodang malaika e, naseng aja nawassu okko na iya. Nassabari tu de nassu Nabi Idris pole lalenna suruga. Makkeda malaika e, de, mesti massuko. Nasai de, okko na iya monro. Makkeda malaika, de na cocok tettama suruga ko de na pole naraka, nasawasa pole ni onna sibawa. Jadi, makanya Nabi Idris adalah nabi yang ada di dalam surga, dia adalah kekasih Allah dan dia sudah sangat dekat dengan Allah. Aga keistimewaanna Nabi Idris? Lo buka ko sejarah, de memattoga cau kanja i batena makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa botting parui nasideppe bainena, aga napau? Wala zikrullahu akbar. Lebbi manyameng mopi ko maringngerrang lao ri Puang Allah Ta'ala nako sideppe ka baineku. Iya. Engka ga tau botting paru ko sideppe bainena naseng lebbi manyameng ko massempajang naiya ko sideppe ka baineku. Iyami kapang idi nulle sibalikanna. Iya. Iyanaro nassabari kemudian diakui adalah nabi yang sangat luar biasa dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian engka agguruang meyalokkoe. Tania jo sempajangnge ubahas, tapi agguruangengnge ko nabiewe. Iya Nabi Adam, upasengi Nabi Adam, pole tu suruga. Laiyaddempereng lokko lino. Gara-gara aga? Engka kesalahanna ciddi, memakan buah khuldi. Kayattengngi. Tapi iyaro Nabi Adam manrei buah khuldi, dua pengaruhiwi. Nomoro sidi bellisi La Temmammukka, yang kedua bainena. Iya. Tapi iyaro ibellisi pengaruhi Nabi Adam, le memang tiba tena mappengaruh. Makkada iya agagaewe, muisseng mompa yatteakko manrei. Apa iya ko muanrei agagaewe, tattako tuli okko ti lalenna suruga. Ai demo pada terpengaruh. Iya manana terpengaruh, makkadamani bellisi hedang. Nattea memang biasa Puang Allah Ta'ala muanre, tapi iya makkokkoa napalabe'ni. Mateppe nanre. Magai, Pak. Makkedaka iya, iyaro Nabi Adam tassala. Wajar. Nasaba maneng kai bellisi barani malai asenna Puang Allah Ta'ala, nakkeda napalabani. Aja na to mabela, Pak, iya ko engka camat, nangka tau podangi Pak Camat makkeda nattea memang ko biasa Pak Bupati, makkokkoa napalabani. De na mungkin lo tanai Pak Bupati makkeda wedding tongang naga. Yang penting engka na atas namana Pak Bupati. Ai, jokkani, iya na mega solangi te makkokkoe. Iya, mengatasnamakan orang. Dena pole siruntu bupati, pole mi mappoto. Nase pura puda bose. De to gaga koe. Iya, maega makkokkoe. Iya, maega tu. Tappa nappenangkureng. Engka gaga naurusu na marejjing-rejjing. Tappa makkeda, "He, pura poda bos e." Wah, nakkeda pura poda bos e, lancar. Iya tu bahaya tu nappenangkurengnge. Jadi iya tu solangi. Yang kedua, aga? Makkunrai. Bainena. Iya tu bainewe magala to makkasolang. Iya. Iya, magala makkasolang bainewe. Jadi makkasolang maga, iya tu bicikna. Iya, paena tu na makkunrai masussa, de gaga. Iya. Jingka tu senjatana makkunrai, iya na iya coddo, sabarako. De gaga me jaji. Iya, jadi, iya idi makkunraie, tatahang-tahangi cedde aleta, aja tau rusu mani urusanna aronewe. Iya. Tillau doangemmi. Iya. Aja na turu melo irissa maneng. Iya. Jadi aja na apa mega aroane masola gara-gara makkunrai. Tapi mega to tau madeceng gara-gara makkunrainna. Pa iya nengka baine magala millau doangengngi lakkainna, dan suami itu betul-betul cinta kepada istrinya, insya Allah malomo dalle'na tu. Iya, iya upau tu, makkeda ko meloki makanja karirta, makanja pappedalle'ta, malomo gaga yurusu, pakanjaki bawani pappojitta lao baineta, nappa tasuro millau doangengngi. Iya, apa iya makkunraie na iya millau doang, malomo ladde he tarima paddoangenna. Iya, makitu kuncinna. Iya tia jarang millau doang, Pak, Bu. Jarang, saya jarang sekali. Doa saya itu hanya biasa untuk jamaah, biasa untuk anak-anak santri. Kalau doa pribadi itu jarang. Kadang saya itu minta ke ibu atau minta ke istri. Jadi laporo mi bawang kada engka ko hajatku mohon didoakan. Doakan. Iya. Aja tosi na idi makkunrai makai ga cincolanna. Naseng makkeda memeng, padahal de nengka nakkeda. Itu engkana tassala teppa naseng makkeda memeng. Iga suroko. Iya aja. Tillau doangeng. Iya. Gitu loh. Apa engka tau panrita makkeda, akkatellui lebbi masija paddoangenna tu bainewe itarima naiya lakkai. Makanya ko meloki masija, paggennai dua baineta. Langsung mapparotes ibu-ibu. Iya. De nasepaka. Iya. Jadi, itu kuncinya. Makanya Nabi Adam, nasaba pole suruga, niat dempara lokko lino, itu merasa terhina sekali. Apa purai matanre kedudukanna nala ranno, iya agguruang iya he. Makkeda iya ko engka tau pura matanre jabatanna nateppa paja, loki bersilaturahmi, gembirakan hatinya. Tau pura sogi madece-dece nateppa bangkerro, loki siaraiwi, aja tamabela. Magai, pasennangi atinna. Iya opo ko camat mancaji bupati aja mo talo mitai. Mario mo itu. Iya. Jadi itu kuncinya. Ada, ada, ada. Iya. Iya. Iya mo tu kuncinna. Jadi iya ko engka tau no, aga jero kepala dinas, Nalo mancaji guru biasa, loki silaturahmi ki, tetap menyambung. Aja na yami ko sogi ite na tuli SMS. Iya. Terutama biasa bupati makko tu. Ya ko majjaba mopi, boh, de napaja te hormat, tapi ya napaja. Iya, makanya jabatan itu hanya 5 tahun. Ya ko meloki hormati karena jabatan, 5 tahun itu nahormati tau. Sukkuru moki narekko genna mui lima. Iya. Jadi ya ko meloki hormati karena kecantikan, palinga 30 taung pajani. Iya, ko meloki hormati gara waramparang, engka wettunna nalegga. Makanya akhlak itu penting. Jangan ingin dihargai karena yang lainnya. Iya. Iyanatu ya ampai, Pak, sitongenna, iya ko mappabbotting itai, de to usapaka, iya tu kongka, iya tu tamu khusus. Makkibbuaki onrong tamu VIP. Sebenarnya itu saya tu ndak sepakat. Na pada-pada maneng ji tu tamutta parellu imuliakangngi, magi nengka singkai passala, gara-gara aga makkedai pajaba. Ai, iya ko iya aja'na. Apa iya ko takko sitinro iyaro na pajaba'e sibawa rakyat biasa, na tau sikalas wettunna mabiccu, siakkatenniangeng lima, tama ko ilaleng pestata, nasaba engka jabatanna ciddi de gaga ciddi, suroni leppa ciddi, matterui ciddi, majani nyawana. Iya. Tennawa-nawai gare. Jadi iya ko makkibbuaki acara pappada-pada bawani la yolo, aja na gaga VIP-na. Iya. Aja na gaga. Pak, maderri toje tu iya tu ko VIP de to nasiaga nasoloreng. Aja na iyaro kada passolona ganna ko maeaga paddoangenna mo poko. Iya ko paddoangeng tau kasi-asi tu lebbi macawe ko Puang Allah Taala. Majami lao na makkeda ko to mappabbotting tau kasi-asi mana yundang. Iya, nillau doangengngi. Makanya tu kundangan yang kataroki mohon doa restu. De nakkeda mohon bawa uang. De gaga. Iya. Nillau, suro millau doangengngi anakta. Itu penting. Mega makkokko apa, Bu? Onro tona makkibua acara liwa eganna ongkosokna. Iya, aja na nataliwa-liwa. Cukup biasa-biasa. Takkarua pulona waja tenda igattu maka ballo bencongnge mi maddoja pasang. Iya. De to nengka nita. De nengka, Pak. De to nengka tau ko engka tamu tatuli cenga mite ko manre, de to ga manre cukup mi. Iya, iwajani 20 juta itettaini ipasani ko rewengi, bongkara ko rewengi. De gaga. 20 juta. Tacobai gerekkini 20 juta tapassala, tataroangengngi anakta ko pura botting napake mammodala. Wedding sitaummi na wedding madeceng. De gaga, na makkunrai to nawita makkoa masolang. Iya. De to gaga ko Wajo di. Ha? Iya, biasa-biasa na. Iya. Paling iya mi tu esso ini te tauwe, Pak. 20 juta cappu. De gaga, bencongnge mi nyamangi. Ya, itu ka bencong kapang ko. Iya tomi makkoe. Iya. Aja na. Idi bawang apa iya nangka na ballo-ballo no kote. Pakuani ro. Panrasa-rasa te malau, maga, makkinre, makkinre te make te napasang. Sipolo wenni, lettu subuh napasang. Babotting ite tette 11 kani tamutta. Tette 2 rewa ni tattaini ko rewengi. Pekko yaseng. Iga lehe. Iganna kasolangengngi. Iye, mega memang to te makkokko apa? Banyak sesuatu yang kita miliki itu tidak bermanfaat. Mega roppo mi. Iye, makanya pada mi tu lawangnge aja na ipasamaneng iyaro. Iya tu perhiasan na makkunrai makkalicubbu maneng, anting-anting makkalicubbu, potto makkalicubbu, rante makkalicubbu, de napita tu. Iya makkokko saliweng maneng, kani mattempele okko, katoni, bu, majjijirang. Iya. Pada toko ulawangnge berjalan. Lakkai na manrasa. Iya. Aja na tapasipuanu, de na marigagang ko lawatta, pake yang sewajarnya. Aja na taliwa-liwa. Sebenarnya ndak boleh itu, Babu. Berlebih-lebihan dalam berpakai perhiasan itu ndak boleh. Iya makkokko, boy, nongkoni salippang engkani ke makkeda naiya moje melli, cocok ni di memang melli. Tapi engka yaseng kewajaran dalam agama. Sideppeni tau kasi-asie minder ni sibawa idi tudang. Iya, apa marawilo manenni. Ite gare. Na iya ko mateki, baine monrie mi tu malai. Kenri melo lona de nalai. Iye, masaki de na baine lakkaita ko mate, tuoki lagi melo mallakkai, mabbaine palai ko mate. Mako aga? Iye, makanya na pasipulung-pasipulung itu lawatta, Bu, makalada ega. Tesumbangan ko masigi he. Ibangun masigi te. Kena pesantren taro he massikola. Tabantui. Iyamitu tappunnai, salama ko mopi di ulawangnge de tappunnai, iya ko mate tauwe mi malai. Tapi iya ko pura tassidakkang, nappa yappunnai hakikinna tu. De gaga. De natapala yoloi naduppaiki iya tu ulawangnge, de natalettu esso ri monri, kecuali tassidakkangngi. Aja na mega ladda tapake. Iya. De to kaje gaga mega ulawanna koe. Mabbulawa gangka sikkung kadi mabbalo-balo sisenna lalo celengangnge 2000 mi lisereng. Tau keddi ladda to. Tersinggung memang nih je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Iya. Assidakkaki, iya mini yaseng te tau kanja ko mabessai. Namo passempajang ko masekke i makkeda bami te passempajang bawang. Bisa-bisa passempajang bawang, passempajang lasuna. Degaga isa'na oli mammesseng. Iya. Iya, degaga. Iya mitu narampe tau. Iya ko meki malampe umuru, usahakan ya bessaki. Pak, iya tu tau mabessae, Pak, napoji maneng te, namo tau sekke poji toi, tapi tau sekke itu degaga poji, namo tau sekke cacca toi. Iya, iya tamakeddi pajaiwi, namo tau sekke, makkeda tau sekke patu anu padahal liwe' pialena. Iya, abessaki. Makanja ko engka toli narampe tauwe. Nappa nia ko mabessa te dega tau mabessa tu kasi-asi. Degaga. Iya, usahakan inengka wakafta. Aga melo, Pak, degaga tibawa. Kain paling murah. Nantara kita makkeda mangoto, degaga tau engka oto Fortuner na tania itu nola. Oto aganna pale, oto ambulas, oto dega renna. Degaga, bessi mi onri liu. Dega cau sempo ye. Bola maka loppo isalai maneng. Iya, aja takkeda engka maga napoji ka lakkeku, degaga iya tu. Iya mi nakkeda saya ko tutu, iya ko to mate degaga melo taro ko bolana dua mpenni. Degaga. Iya. Makkeda memang tu sayang, saya ko pammulang. Iya na to mate na degaga. Pada midi malakka roanewe. Mate ki Pak tette. Iya tu baine tetterrimo. Genna siuleng terri, nappa makkibua status, "Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan." Iya. Sisennang ka tau makkome yawa nasa sabar ki, nasa makasih. Iya. Anyo. Gaga. Pajaiwi. Itu penting, Pak, Bu. Bikennengnge, iya takkatani massa. Bikennengnge, tissengngi maga sija'na nallupaiki te ko to mate, maka degaga tau tajampangi. Seandainya kita tahu bagaimana cepat orang melupakan kita ketika kita meninggal, maka degaga tau tajampangi. Bicara-bicara saliweng degaga tajampangi. Iya. Jabata takkatenni. Depa ni lemmaki nangka nattolai. Degaga. Makanya mesti disadari. Itu ampai modala pokok ya punnai ibadah mi amal baik. Tapakanjaki pada telur pada terupa tau. Apa dua tu tau biasa maderri maborro-borro. Kega tau sogi pammulangnge sibawa tau menre-menre jabatanna cedde. Iya. Oh, maderri tu ko menre-enre cedde dale na teppa titti. Oh, iya, ciattudan riawa. Itu. Iya, iya. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta ko to jokka manundu, iyana to cenga. Makanya Nabitta itu ko jokkai pada tau solo e pole bulu e. Pada ko solo-solo pole bulu itu jalan sambil menunduk. Aja no rati-rati mako wae de kan. Iya. Iya, makkai ko to mabessa tu de napaja narampeki tau e. Iya. Buru buku-buku e cappu de gaga, tapi de mopa napaja narampeki tau e. Tapi iya ko to masekke de gaga sengerenna. Makkedami te, "Oh, mateni tau keddi." Yakkomi tu, iya ko tau mabessa mate, Allah kasi'na. Laba i tau bessa i tau kanja e, coba gare. Tapi ko tau sekke, de kura-kura nia tu. Makkomi tu. Iya, makanya Bapak Ibu sekalian, upasengi aja na mega ladda waramparang kita anukan, bawa titip supaya kita punya. Iya, kana ta massikola, engka pesantren, engka masigi ibangung. Namanessa makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangung masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana okko lalenna suruga. Iya ko meki mappunnai hotel okko suruga, assumbangi okko masigi, namo de tassempajang. Iya, namo de tassempajang, kato bolata ko suruga, de mi tatama. Iya kan makkedami bangungang bola, de nakkeda patamai. Makana sempajangi. Iya, tapi aja na suruga lalluna to massempajang, pammasena Puang Allah Ta'ala. Syafaatna Nabitta, iyaro duae, nasaba magai, upasangi. Namo maga rajanna dosata, namo siaga eganna kesalahatta, namo sininna rupanna dosa-dosae tangka maneng tajama, tapi ko naukkuruki Puang Allah Ta'ala nasaba pammasena, pasti salamaki. Tapi namo maga biccu'na dosata, namo maga biccu'na kesalahatta, tapi ketika Allah mengukur kita dengan keadilannya, pasti naadiliki. Kuncinya begitu. Jaji namo maga rajanna dosae, ko pammasena mo Puang Allah Ta'ala nalengi, salamaki. Tapi namo maga biccu'na dosae, ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napasiruntukangi, tettaki lai jemmu. Iyanaro waseng makkeda, biasa makkeda didi palapa karoma nasillikeng isi, apa engka daging tasilli ko isinna napole manre daging unta. Lalo ko dare'na tauwe, nengka daging okko isinna, leppangi seppi didi palapa karomana tauwe nasillikeng isi, 500 tau tertunda tama suruga karena diminta keadilannya. Lah iya didi, gara-gara didi palapa karoma nasillikeng isi nappa nabbeangnge. De nanrei, nasillikeng isi. 500 tau tertunda tama suruga karena diadili. Iya, maga pa idi, cappa lokana tau la bawang. Lassena tau coba bawang. Rambutan najeppu ta tellu karau nappa melli. Cegere. Iya. De to gaga koe. Paringerang aja. Iya. Banyak hal itu. Jadi iya maniro ilau, mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala, Pak, namo mage karena kesalahatta ko pammasemo. Makanya ada wanita WTS, asu madekkami napinu, nijami tama suruga, nasaba Allah mengukurnya dengan rahmatnya. Iya. Jadi iya ko pammase naukurukangi Puang Allah Ta'ala, salamani. Iyanatu ampai tau panritae nappagguruangeng. Makkeda iya ko melo ko massempajang, melo ko mangaji, melo ko massikkiri, apapun ibadah, bacai, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka anta matlubi." Tania sempajang bawang. Namo meki mangaji. Iya ko baca Korangnge nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala mancaji syafaat. Iya ko sikkirie nassabari namaseki Puang Allah Ta'ala salamaki. Iya ko puasa, jadi aja na sempajang bawang. Aja takkeda sempajang bawang de, namo puasa, namo sikkiri, namo haji, sebelum melaksanakan ibadah haji, sebelum melaksanakan ibadah umrah, aja je tajokka bawang, aja nero molliki pammanasi, mappaireke aga na waju-waju ibawa, aga na melo eli, aja na iyaro, sappai jo bali bolata, de to gaga tewa sisala. Iya ko engka tewa sisala talakkoro nengka jancinna Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura ahahu fauqa salasa layalin." Iya nengka tau de nasewa ada naliwa tellung esso iya sakkareng okko Nabitta. Jaji ko de tasewa ada talo umrah, tenre lo siare Nabitta, nakkeda Nabitta, "Tennia anggotaku iko, pa engka tau mewa sisala ko kampong nappa ko lokko e." Maga. Mega mo jamaah umrah de to gane sisala nappa jokka. Iya ini pangumre mallau lisu lo umre, angatta-ngattaki aja jo tajokka ko engka tewa sisala. Laoki jolo okkoro mappasilolongeng, millauwi na to siaddampengeng, iya ko purani nappaki manguju. Iya, de to gaga bakoro'na tekko bolata. De to gaga pirinna bali bola ko bolae. Engka asenna tapi de ni parewa. Mappabottingi bali bolae, nateri sate lao bolae, cappu satena de narewa pennena. De to gaga. Iya. Mega nakenna. De. Makkunrai mi lo ganrusu. Apa iya maega teroni wi gangka mi lokki makkunrai wu ganna. Iya, makkunrai memang mi. Iya. Makanya upasengi, Bu, tapakanjaki. Kakamma gaganna tekko bolae, iya tu ko mateki, manrasaki. Tabayangkangngi ko engka matu ko suri monri na pennena melo iparewakangngi nappa isappa. Iya. Makanya itu marepa upau makkeda iya ko engka inretta, tausahakangngi appajjettangengngi okko ana'ta. Iya ko engka pappinretta tatitipi okko ana'ta. Nak, engka tu diku nala yanu 5 juta. Iya ko nawajai tarimai, tapi iya ko de nawajai halalakengngi. Pakkiro ko engka tau minreng gagatta. Makkomo garo, Bu? Ya jaga tapau. Makkeda ko pesso ri monri lao singa ko. Iye, makkuye. Tapahang ya? Iya ko idi minrengi agaganna tauwe, de to tama suruga narekko de to mappasilolongeng. Ri wettu mappasilolongetta idi makkamaja ko idi minreng. Tapi iya ko agagatta ninreng tauwe atau idi pinrengi te agaga, maka de to naweddingi tama suruga ko de to mappasilolongeng. Tapahang ya? Jaji inreng sibawa pappinreng kedua-duanya menghalangi masuk surga. Tapahanni? Engka po tu tau makkeda de, ko pissuri monri lao singa ko. Iya ko kui padang mahsyar, Bu, menurut riwayat biasa ubaca, iya kui jiji sininna ise'na lino, appammulai Nabi mate tau mate pammulang, lettu tau mate paccappureng, engka maneng ko padang mahsyar. Iya ko tokko ro sunna barisangnge yolo, mallaleng lao monri, 5000 tau tallalengi lao monri, nappa bettui monri barisangnge, idapi cappa'na. Iya ko to mallaleng lao benreng, 3000 tau yallalengi, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. Iya ko tau ciddi isappa, gara-gara pappinreng melo nawaja, na de na to tama suruga, maga sussana kira-kira. Aja takkeda inreng, pappinreng. Iya ko inreng idi makkamaja, iya ko pappinreng itajengi nawajaki. Kedua-duanya menghalangi. Metu ampai paddongenna Khalifah Abu Bakar, aga naseng, "Eh Puang, aja lalo gaga sangkutakku lokko tauwe, aja to gaga sangkutanna tauwe lokko ria umate." Karena keduanya menghalangi. Makanya ko engka dita ninreng tauwe, attokangngi ati, aja mo taladda itapokku yolona, tattoka banni ati. Eh, Puang, upinrengengngi kasi. Ubantui, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de nawajai matu uhallalakengngi, idi pammalengnga pamala iya mariase'na iyaro. Apa ko mate, namo nawaja, de to naga gunana. De to naga gunana yala to. Apa de to na anakta mani. Iya ko mappedeceng lokko idi de nagaga. Apalagi ko engka gagatta ninreng te nengka haddese'na nabitta. Iya ko ninrengi te gagammu na nadapi wettunna nawaja na de nawajai, nasaba de nullei. Aga naseng nabitta, setengah dari itu adalah sedekahmu setiap hari. Iya ko ninrengi dita 10 juta, nadapi wettunna nawaja na de nawajai, berarti 5 juta passidekkata sosso appalanna. Iya, itu kanja'na ko engka gagatta ninreng tauwe. Na de nulle wajai, oe kanja'pa. Magai massilolongengngi appala passidekka sosso. Iya. Jaji taniakanni, tulle mo kira-kira. Mega di mapa diisi. Depa nulle. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Jika engkau putihkan, itu lebih baik bagimu, seandainya engkau mengetahui, kata Allah. Dena magampang tu, Pak, Bu. Magaji ko padang mahsyar, ipatetto tauwe dena wedding tudang. Berdiri dalam keadaan telanjang di atas panas padang pasir, degaga tau mulle tudangnge. Matesso engka tau sijakka pole ko ulunna. Engka tau berenang, nange ko pusa'na, onro rajinna, mattajeng untuk ihisab. Itu liwa rajinna, Pak, Bu. Tapi meloki ga salama. Iya ko meloki salama, de talettu ko padang mahsyar. De nibawaki lokkoro. Makkeda itimbang amalae, de nitimbang amalata. Makkeda lalo ko titiang sirata mustaqim, de nipaleteki. Mega tau de namelo lalo ko leteang sirata mustaqim. Bahkan engka tau naseng nabitta, lete ko leteang sirata mustaqim, aga napau, eh Puang, tapatama bana neraka. Aja nakasi tapalete ka akkoe. Nasaba mallau lisu lete de nulle labae. Onro sessana, nillaui, aja naulao suruga, tarona ko naraka. Yang penting de umpaleta ka liwa sessaku. Onro rajinna tu iya tu yasengnge leteang siratal mustaqim. Tapi engka tau naseng Nabitta, deni palete, deni bawa lao padang mahsyar. Nasaba nappai mallala lao padang mahsyar nijempu ko malaika. Puang Allah Ta'ala surui malaikana, "He malaikatku Fulan bin Fulan, lao mualai, bawa ke ila rafiqil a'la, ke tempat yang sangat tinggi." Jadi, yako ciaki anteri, cia toki ipallaleng. Ko letengi siratal mustaqim, de to tamelo itimbang amalata, iya banna amalat tajamai. Nabi menjanjikan, siapa yang bersedekah, kata Nabi, dia tidak tahu siapa yang dia sedekahi. Nigi-nigi tau massidekka, de nissengi kada niga tau nasidekkai. Tapi iyaro tau isidekkai, de to nisseng makkada niga sidekkaiwi. Maka orang itu akan dijemput sebelum dia sampai kepada mahsyar, kata Nabi. Biasa ki massumbang makkoro. Magampang. Pondok-pondok pesantren banyak di Sengkang. Banyak di Makassar. Pesantrenna gurutta maega. Telpon banni pimpinan, telpongi pembinana. Tabe Pak Ustaz, engka ga anak yatim okko tu, kaga fakir miskin okko tu, kaga anak okko tu wedding ibantu massikola. Makkeda engka, siaga pakkamajana siuleng. Makkeda 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja natapodangnga asenna, aja tapasiruntuka sibawa tu nanae. Tapi willauwi aja to tapodangngi tu nanae makkeda iya bantui. Iya pawajarengngi pakkamajana tu nanae massikola setiap bulan. Iyanaro naseng Nabitta, tau massidakkai de nissengi makkeda niga nasidakkai. Tau isidakkai de to nissengi makkeda niga sidakkaiwi. Selesai mate tu nanae massikola, siruntuki saliweng, de tissengi makkeda iya biasa bantu iya nanae wettunna massikola. Maka itu amal rahasia yang orang itu akan dijemput, kata Nabi, sebelum sampai kepada mahsyar. Iyopomi narekko mappasipulung anak yatingi, nappa yaleng ampello ni bagiangan, nappa isoting, ibalender mopa iyatu. De na langsung tama itu. Iya. Engka laleng kaminang makanja. Itu jalur paling mudah saya dapatkan dalam hadis Nabi. Iyanatu nengka istilahna pattarekae, makkeda iyamitu mulete ko melo ko lete, iyamitu muattajeng ko melo ko mattajeng, iyamitu nitimbang amala'mu ko melo ko itimbang. Pigau ko amala iya de'e nalettu okkoro naijempu. Itu dibawa khusus ke ila rafiqil a'la, kata Nabi. Di tempat yang sangat tinggi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fulan bin Fulan, jempukengnga iyaro." Sehingga sahabat-sahabatnya, orang-orang yang dia temani berjalan, iyaro tau nasibawangnge jokka lao ko padang mahsyar makkutana, "Kegi yanu, sibawaki tau na malala, magi natappa tadde bawang?" Makkeda malaikae, "Aja musappai, Allah memanggilnya ke tempat yang sangat mulia." Ada tempat khusus disimpankan untuk dia. Iyanaro tau liwe' nyamenna. Kega, iyaro na wasengnge tau massidekka de nissengi makkeda niga nasidekkai. Tau isidekkai de tau nissengi makkeda niga sidekkaiwi. Salama de tissengi makkeda niga tasumbang, dan tau isumbangnge de tau nissengi makkeda niga sumbang, itu amal yang paling bagus sebenarnya ko meloki pake-pake salama. De tona mega, Pak, Bu. Mega mui balanca salata. Mega mui pangelli kotata. Iya. Meki salama. Tacicil mani bawang, sappaki anak-anak. Pada mejo ko to massumbang ko masigi. Sappai masigi ibangungnge tonri massumbang. Nappani aja na dui tabbereng, langsung barang makkeda semmeng 10 sa. Patamani kassi siddi oto. Manessa maddekke. Apa iya kodi iya narapa panitia nallengi te kota 40 messo na cappu. Iya. Pokokna semmengnge tabbereng, Pak, manessa maddekke. Iya nonroi te massempajang, apalagi ko engka pesantren non nabangun tauwe, nonroi nanae magguru, nonroi gurunna mappagguru, appalanna nanae magguru, appalanna gurunna mappagguru ipasipulung, kemudian diberikan kepada orang yang membangun tempat itu tanpa dikurangi tadi pahala gurunya dengan murid-murid itu. Jadi de gaccau ega itu appalanna iya tu tau sitongenna massumbangnge. Makanya tau massumbang masigi itu ibangungang istana ko suruga, tania pabbere jamae, tania pabbangnge. Tania pa imangnge, tania. Kega pale tau massumbangnge pembangunan masjid. Nasaba degaga imang, degaga pabbang, degaga pabbere jama, ko degaga masigi. Tamani, degaga tau magguru, degaga guru mappagguru, degaga pengurus sikola, ko degaga sikola. Makanya membangun sekolah, pahalanya dikumpul semua itu orang yang ada di dalamnya, kemudian dihadiahkan kepada orang yang membangun. Iya, iyanaro takkibua bangunang, Bu, nangka tasalai. Tapoda memang ni ustaz e kongka sikola nakkibua makkada ukireng asekko ko tiolona pintue. Ko meki mabbangun wakkafa e. Saya di pondok saya itu, Pak, Bu, di pondok yang saya bangun sekarang, itu semua nama-nama papawakaf, engka metto ko roboki. Makongkai anakna matu celle makkada, "Oh, bangunanna bapakku iye." Mesti begitu. Engka wakkafatta. Nonroi nanae matinro, nonroi nanae magguru, nonroi nanae makkasiwiang, massikkiri tengnga benni, moto mattahajju. Monromi bolata tallolongeng matteru, tapi assempajang matokki. Aja takkada manyamani nyawaku, pahalana mi tallolongeng, tania syariatna. Pahalana mi. Ya, iya tu ampai makkedai pahala, iya ko pahala tania syariat, iya ko makkedai syariat, engka pahalana, engka to hikmahna. Jadi, melaksanakan tugas itu ada dua. Kadang pahalanya mi lolongeng. Makanya tu makkeda, nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona sarae, pada ko melaksanakan ibadah umrah satu kali. Pahalana mi umrah ilolongeng. Tania syariat umrah. Iya. Namoje tubuh berhubungan badan mi siba lakkaitta, namario lakkaitta, lolongeng tokki pahala umrah ciceng. Wih, namaka tu nyameng ko meki umrah wenni-wenni he. Idi mani bawang, takabbi mani bang lakkaitta, kada meki gomani mesiki umrah bapak he. Iya, iya, weh, onro ladde'na tu matanre pahalana tu melayani suami dengan sempurna. Iyatu ampai ilaknat makkunraie narekko mangillauwi lakkaina natolak. Ilaknat itu. Sampai pagi itu dilaknat oleh para malaikat. Iya. Jadi ko makkabbi lakkaitta, sabara'nya itu ampai Pak Guru makkunrai ko Nabitta paddoangan na de namatekko, suroi baca subhanallah ke-33, alhamdulillah ke-33, Allahu Akbar ke-34, ko memang tinro supaya teddengi tekkona. De namapeddi alelena, namo maga ganna jama-jamanna de to namapeddi alelena. Iya. Tabaca mui ro, Bu, to? Patu ko to mai matinro, to majjenne, apa itu tinro e amateangeng, to majjenne. Puraki majjenne, tabacani paddoangenna tinro e, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Nappa tabaca Fatihah keppa, qul huwallahu ketellu. Qul a'udzu birabbil falaq ketellu, qul a'udzu birabbin nas ketellu, alif lam mim gangka Ummul Muflihun, ayat kursi. Nappa dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, nappa alhakumut takasur ciceng, nappa tahayyai tengngana lettu cappana, nappa subhanallah walhamdulillah. Magai? Aga je pe tabacai di ko meki matinro? Ajenneki, magi na to majjenne, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau majjenne nalao matinro, nangka mo jenne na namate, maka mati syahid tu tauwe. Yang kedua, bacai Fatihah keppa. Magi ni baca keppa Fatihah? Makkeda Nabitta, empat kali membaca Fatihah sama dengan bersedekah 400.000 dirham. Makanya engka ulama bagei, Fatihah pertama lokko Nabitta, Fatihah kedua lokko sininna walie nennia sininna nabie, Fatihah ketiga kepada muslim muslimat, mukmin mukminat, al ahya'i minhum wal amwat, Fatihah keempat kepada kedua orang tua dan kepada diri kita sendiri. Makanya keppa Fatihah, ikiringeng manengi Fatihah sininna selleng arone, selleng makkunrai, sininna umma'na Nabitta, mappammula mate gangka tuwe, eganna passidekka ipigau sebelum matinroki. Karena mengirimkan Fatihah kepada orang lain itu adalah sedekah. Maka sedekah yang paling banyak adalah mengirimkan, degaga modala'na, Fatihah bang ibaca. Ina masekke tongangi ko de to, iya muyaro de to tulle massidekka ero. Aja takkada degaga diku stas, dega engka paddoangeng, paddoangenna iya sidekkang. Iya, nangka maneng motu he. Tillau doangengngi matta nasalama, tillau doangengngi anak-anak sikolata na mabbarakka atutungenna, na wedding mancaji tau madeceng, wedding sukses nabangun kampotta, illau doangengngi mange na massidisi-dising, illau doangengngi. Ya nengka gaga tita tillau doangengngi. Ya ko laloki nengka tita tau malala kasi masessa, po tapalamperu umuruna tapassalama ero talengngi adisingeng. Iya ko engka te tidak mabbalu-balu, po talomuyangngi dalle'na. Paddoangetta lokkoro, ya ko tania idi nawalakang, malaika mi lau doangengngi langsung. Iya, we masa mana makala daki kunru namo paddoangeng de to tamelo. Iya tu ampai di sellangnge tulis si kiri sellang. Siduppaki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keselamatan atasmu, rahmat dan berkah. Iya, paddoangeng passidekka iya tu. Iya, iya tu bere sellangnge passidekka. Tasekka memang kada ko mabbere selleng bangngi, passidekka iya tu. Karena kita doakan, malaikat millau doangengngi. Makanya ko to tama bola, iya to tibaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Supaya iyaro malaikat engka ko ri laleng, iyaro malaikat pammasewe, lai bere sellengngi toi. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina," nappaki makkeda, "Wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengngi malaikatna bolae. Supaya monroi malaika'e, jin itu akan keluar. Tabacamu iyaro ko tamaki bolata. Engka tau ko tamai bolana makkeda, "Assalamualaikum." Gitu. De nakkeda, "Assalamualaikum," makkeda, "Assalamualaikum." Gaga. Iya. Nah, iya tu ampai maka tu ega larangang ko bolae. Kegare, pakeangnge de nawedding gattu naliweng tellungesso, pa nonroi jing. Nako kamarae maderri siminggu de nilegga. Yang kedua, jangan biarkan jendela terbuka sesudah asar sampai maghrib. Iyana macalla matanna essoe, tutup pintu dan jendela ditutup dengan menyebut nama Allah. Wedding mabbismillah ki, wedding baca ayat kursi. Tapi yako ayat kursi tabaca na 10 jendelata, hais. Sipanrasai. Apalagi ko 30 jendela mitutu na ayat kursi, Allahu la ilaha illallah qayyum la ta'khudhuhu. Manrasai. Bismillah bawang. Iya to. Magai supaya jin tidak masuk ke dalam rumah. Anak-anakmu suruh masuk ke dalam rumah. Jangan biarkan berkeliaran ketika matahari sudah memerah. Iyo, pu makkokkoe nappa manengngi massu maselfie, sunset gare naseng alena. Setang. Iya. Itu kan? Nah, jangan terlambat bangun, cepat membuka. Ada hawa itu di waktu pagi sesupulang dari sholat subuh. Kan maderri ko loki massempajang subuh. To rewe pole massempajang subuh, engka tu hawa macekke. Tembus lettu laleng. Hisap itu, Bu. Taiso iyaro. Tabacangi salawat nappa tillau untuk menjadi berkah. Itu bisa menjadi obat. Itu yang disebut dengan hawa di waktu subuh yang dihembuskan. Mega tau de nale barakka'na itu hawa subuh itu. Tapi ko tau patinroang ele de naruntu iya tu. Itu, iya, Pak, de panoto. Itu hawa itu. Cuma ya ko to mabbuka pintu, ko pintu pammulangnya biasanya ulama, apa nasa, tomatoatta riolo makkeda, aja nakenna ko angin pammulang. Karena itu biasa rihil ahmar. Iya, tapi biarkan dulu angin itu berhembus, itu bukan itu yang saya maksud. Biasa ko massuki pole masigi itu nengka hawa, tania riangi. Tapi engka massau macekke, tembus masuk ke dalam. Itu hawa yang dihembuskan memang, itu di waktu subuh. Dan itu barakahnya orang ketika pulang dari berjamaah, nalolongeng iya tu, dihisap itu, kemudian tillaui na mancaji pabbura. Itu luar biasa itu, Pak. Biasa teruntuk, biasa kita dapat itu. Apalagi tau rajingnge lo mabberjamaah subuh, mi ko de napabberjamaah subuh de nalolongeng. Iya. Apa okkomi tu niruntuk iya tu. Itu bisa didapatkan itu. Jadi banyak hal itu, Pak. Okko bolae de nawedding mabbenni roppo e. De nawedding ditaro roppo, de to nawedding tattala anrewe. Karena itu adalah jin akan memakannya itu. Itu bahayanya, Pak, Bu. Makanya nasuro ki tu roppo aja nabbenni, tette 5 bengi jolo. Aja ni pabbenni. Tempat air diminta untuk ditutup. Aja na tabbuka matteru. Iya, supaya aja nonroi jing. Pada mi ko to melo tama WC we. Itu air-air itu kan minta ditutup itu. Pak, idi makkokkoe apa, sigaru-garu jingnge sibonro atta de. Onro tinro de nengka ni sampa, engka ni tanga de nengka na tattutu, jendela tabbuka matteru, kemudian engka mega. De to nanengka to makkaji ko ri laleng, de to to massempajang ko ri laleng, de gaga nonroi sisani setang. Nappai pasigaru si pintu kamarae sibawa WC, kasi WC ku ilaleng kamarae de onronna sisenna. Jadi kan begitu. Masalahnya itu kan kehidupan kita sekarang susah di maru'ya ni kan, maru'ya ni te malo lisu. Makanya saya itu biasanya kasih tahu paru'ya. Iya ko maru'ya ko, nengko laleng kamarae muru'ya. Nengke tu kamarana, nengka WC-na, passu iya tu tau aja noko tu muru'ya, pasinrada ko. Muru'ya lari tama kamara, kamara mandi matu, paja ko maru'ya lari si massu. Nene tu namega nakkeda paja moje ko pura naru'ya ustaz, disi-disi si tellungesso wala. Nakenna si, nasi onrongi setanna. Apa engka WC-na? Okko ilaleng kamarana kan begitu. Makanya ulama kita dulu itu menghindari WC di dalam kamar. Nasaba iya natabbuka iya tu malo lisu jingnge ko tu. Kan begitu, nesa makkokkoe kan de gaga, sininna kamarae kemana WC-na. Engka lao to panrita makkeda pekko ni ko tabbuka ni pintunna WC we, berarti kamar dengan WC itu satu jalur. Itu bahayanya. Ya, jadi jampangi ro to. Makkuami tu tomatoatta riolo natteangi pintunna bolae sibawa pintu tamae sibawa kamarae silempu, apa degaga lasa nallette ko tania jing palette'i. Na iya ko mallempu'i, jin itu bisa berbolak-balik. Makanya makkeda pasisellai pintu masuk dengan pintu kamar. Kalau jin masuk, tidak langsung masuk ke kamarmu. Makkiro maknana. Iya, iyanatu nakkeda rumah tusuk sate majamana, tania bolae maja, iko mi de empat dong. Iya ko makanja i dong, insya Allah de na bettui. Makanya dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, tapala iyaro, tabaca ko bolata, tellumpenni berturut-turut de nonroi jing bolae. Ya to tu barakka'na. Kecuali di seta-setang. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Saya hanya wasiatkan aja tasalai sempajatta, Bu, makkunraie tu mega, apa itu di makkunraie kan ngeppami, Bu. Menjaga sholat fardu, puasa wajib, syahwat, ridhonya suami. Ya ko tulle jaga ya pae, idi mani pitte pintunna suruga kega melo tola tama. Ya ko engka janda koe, tellu mani. Kade lakkainna. Jadi iya jandae tellu mani, sempajanna, puasana, syahwat. Kade lakkainna. Makanya itu janda lebih potensi tama suruga daripada engka lakkainna. Kan begitu? Iya, rio-rio bani di cede janda makkeda salama na iya. Tellu mani ujagai. Nah, makanya itu ko tulle iyaro, insya Allah. Sempajang parellu aja tacapai, Bu. Pak, maderri tu tama loroe de to massempajang. Sisenna meki massempajang, teppahalangangi, berarti sholat duhur kita dapati. Makanya ketika berhenti haid harus diqadha itu sholat duhur. Jadi ya ko tette 12 misalnya liwa 5 menne natama loroe, tette 1 depa tassempajang natappahalangangi, maka tidak boleh sholat. Maka nanti selesai haid, mandi wajib, qadha sholat duhurnya. Tatolaiwi iyaro, nasaba tadapi wettunna loroe, na de tassempajang. Maega nakenna. Ha, mangka tengah memang nih. Iya, makanya hati-hati ki, Bu. Qadha itu, apa itu sempajangnya tellu? Qadaan, adaan, iadatan. Iya ko qadaan, mengganti. Iya ko adaan, wettunna. Makanya qadha itu bukan waktunya qadaan. Kalau adaan waktunya. Makanya mengqadha sholat kalau bukan waktunya dikerjakan. Nasaba itolaiwi, iya ko iadatan mengulang. Kega yasa puraki massempajang cadidi, nateppai runtu te mabbere jama, kada meka mulangi pe massempajakku, maega appalanna ko pa mabbere jama. Maccoki massempajang bere jama, aja takkada adaan, aja to takkada qadaan, nakkadaki iadatan. Mengulang sholatnya yang tadi sudah dikerjakan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.